Ndabahaye mwirwe mwese nshuti banywanyi bacu mwebwe mubana natwe mu biganiro n'amakuru tubatunganiriza ngaha kuri Iyakure Official. Iyakure Official ni imboneshakure imwe rudende ibashitsa ko amakuru yizegwe, amakuru atosoye, amakuru aba yatohojwe n'itsinda ry'abamenyesha amakuru b'inzobere mu karere k'ibiyaga binini, maze tukayabashikiriza mu buryo bwihuse. Turi kw'igenekerezo rya kabiri ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2026. Sangwa kaze muri aya makuru yacu. Muri aya makuru yacu ndababwira ko igisirikare cya FARDC kirimo gushinja abarwanyi ba M23 kugaba ibitero bikomeye cyane mu mujyi wa Kisangani. Kuva ku munsi w'ejo ku igenekerezo rya mbere, igisirikare cya Kongo kiravuga yuko cyahanuye za drone kamikaze 8. Za drone 8 ngo zarasiwe mu kirere zirimo gusatira ikibuga cy'indege cya Bangoka mu mujyi wa Kisangani. Hari ubwoba ko abarwanyi ba M23 baba batangije ibitero bikomeye cyane bigamije gucakira umujyi wa Kisangani. Abasirikare ba Kongo baravuga yuko ibitero by'indege z'ubwiyahuzi birimo kwibasira ikibuga cy'indege cya Bangoka. Abaturage benshi cyane bagaragaye barimo guhunga imicungararo ya kino kibuga cy'indege. Igisirikare cya Kongo kikavuga yuko nta kabuza M23 ariyo irimo kugaba bino bitero by'indege za kamikaze. Muri aya makuru yacu rero turarabira hamwe iby'ibi bitero by'indege, ndetse turabire hamwe ibyo FARDC irimo gutangaza. Turaza kuraba kandi ingaruka za bino bitero by'indege, ndetse turabire hamwe icyo M23 yabigiye gukora muri iyi minsi. Muri aya makuru yacu kandi ndababwira ko Perezida Tshisekedi ari mu gihugu cya Emirati Zunze Ubumwe z'Abarabu. Perezida Tshisekedi yageze muri kiriya gihugu agiye gusinya amasezerano y'ubufatanye. Biravugwa yuko Tshisekedi agiye gusinya amasezerano akomeye yo gucuruza amabuye y'agaciro ya Kongo muri Emirati Zunze Ubumwe z'Abarabu. Perezida Tshisekedi yageze i Abu Dhabi, ndetse Tshisekedi arimo kuganira n'ibikomangoma byo mu Barabu. Biravugwa yuko yiteguye kwegurira umutungo kamere wa Kongo bano bategetsi bakomeye bo mu bihugu by'Abarabu. Ni nyuma y'aho ubutegetsi bwa Kongo butangaje ko bugomba gusinya amasezerano akomeye, ndetse Kongo ikavuga yuko igiye gukomanyiriza igihugu cy'u Rwanda. Ibi nabyo turabigaruka ko muri aya makuru. Muri aya makuru yacu kandi ndababwira ko imirwano ikomeye irimo kubera mu gace ka Minembwe. Ibimenyesha makuru byo muri Kongo biravuga yuko FARDC yamaze kugota agace ka Minembwe. Abamenyesha makuru barimo Daniel Micombero, barimo Justin Kabumba, ibimenyesha makuru nka Tazama RDC, ibimenyesha makuru nka Actualité CD, byose biravuga yuko imirwano irimo kubica bigacika. Urugamba rurakomeye cyane mu gace ka Minembwe. Igisirikare cya Kongo ndetse n'abarundi barimo kugaba ibitero bikomeye cyane. Intambara irimo kubica bigacika. Abarwanyi batwirwaneho ndetse n'abarwanyi ba M23 barimo gukora ibishoboka byose ngo basubize inyuma bino bitero. Ariko noneho kuri uyu munsi biribonekeza ko ibitero bya FARDC n'abarundi biri ku rundi rwego. Ni ibitero bikomeye cyane, ndetse bamwe mu bamenyesha amakuru bo muri Kongo batangiye kuvuga yuko FARDC yaba yamaze kwigarurira agace ka Minembwe. Gusa imirwano iracyakomeje kandi urugamba rugeza aho umwana arira nyina ntiyumve. Ibi nabyo turabigaruka ko muri aya makuru yacu. Niba utarakanda kuri subscribe ndagusabye ngo ubikore rwose. Kanda kuri like ndetse usangiza abandi aya makuru yacu.
Imboneshakure yacu yitwa Iyakure Official. Iyakure Official niyo mboneshakure imwe rudende mushobora gukurikiranaho aya makuru yacu. Sangwa kaze rero muri aya makuru yacu idonido. Munyemerere aya makuru yacu tuyahere mu mujyi wa Kisangani. Kuva ku munsi w'ejo ikibuga cy'indege cya Bangkok kibasiwe n'ibitero bikomeye cyane bya za drone. Ku munsi w'ejo ku mugoroba igisirikare cya Kongo cyatangaje ko cyarashe drone enye zo mu bwoko bwa kamikaze. Ni za drone z'ubwiyahuzi. Kugeza mu gatondo k'igenekerezo rya kabiri igisirikare cya Kongo kiravuga yuko cyarashe drone 8. Drone 8 z'ubwiyahuzi ngo zari zigambiriye gusenya ikibuga cy'indege cya Bangkok. Igisirikare cya Kongo kiravuga yuko bino bitero by'indege nta gushidikanya birimo kugabwa na M23. Izi video murimo kubona imbere yanyu zirerekana neza za drone kamikaze zarasiwe hafi neza y'ikibuga cy'indege cya Bangkok. Igisirikare cya Kongo kiravuga yuko cyarashe zino ndege kamikaze ndetse ko ibitero bikomeye cyane byakomeje kwibasira ikibuga cy'indege cya Bangkok. Hari amakuru avuga yuko abarwanyi ba M23 aribo barimo kugaba bino bitero bya za drone ndetse ko M23 irimo gushaka kwinjira mu mujyi wa Kisangani. Amakuru yizewe aravuga yuko itsinda ry'abakomando ba FARDC nabo baryamiye amajanja biteguye kuburizamo ibitero byose by'indege. Kugeza mu gatondo k'igenekerezo rya kabiri igisirikare cya Kongo kirimo kwigamba ko cyahanuye drone 8, ariko amakuru yizewe akavuga yuko hari izindi drone zasekuye ku kibuga cy'indege cya Bangkok. Hari drone zigera kuri 3 bivugwa yuko zasekuye ku kibuga cy'indege cya Bangkok neza hafi y'umujyi wa Kisangani. Muri ibi bitero bikomeye cyane bya za drone kamikaze hari bimenyesha amakuru byo muri Kongo bivuga yuko abasirikare ba Kongo babiguyemo. Hari abasirikare ba Kongo bari hafi y'ikibuga cy'indege bivugwa yuko baguye muri bino bitero. Uwamenyekanye cyane ni uwitwa Kapiteni Hervé Baperi. Kapiteni Hervé Baperi nawe yaguye muri iyi mirwano ikomeye ndetse n'ibitero by'indege za drone kamikaze. Amakuru akavuga yuko Kapiteni Hervé Baperi yarashwe n'izi drone ndetse amakuru akemeza yuko abandi basirikare ba Kongo nabo baguye muri bino bitero byagabwe neza ku kibuga cy'indege cya Bangkok. Hari ubwoba bwinshi cyane ko M23 yabishaka kwerekeza mu mujyi wa Kisangani. Abasirikare ba Kongo baryamiye amajanja mu mujyi wa Kisangani. Ubwoba ni bwose muri uriya mujyi. Abaturage benshi cyane bagaragaye barimo guhunga umujyi wa Kisangani. Abaturiye ikibuga cy'indege cya Bangkok bo batangiye kuzinga utwangushye barimo kwirukanka bahunga. Ibi bitero by'indege birimo kwibasira agace ka Kisangani byongeye kubura mu gihe abarwanyi ba M23 intumwa zabo ziridoha muri Katari barimo kuganira n'intumwa za Kinshasa. Ibiganiro birakomeye cyane mu gihugu cya Katari, nyamara bino biganiro ngo ntacyo bishobora kugerako. Ubutegetsi bwa Kongo bwanze gufungura imfungwa za M23 ndetse amakuru yizewe yemeza yuko nyinshi cyane muri zino mfungwa ubutegetsi bwa Kongo bwamaze kubica, barishwe. Amakuru akavuga yuko abarenga 140 baba bariciwe irya nino muri za kasho z'igisirikare. Ibingibi rero ngo ni ibintu bikomeye cyane. M23 ivuga yuko kugira ngo ibiganiro bikomeze ubutegetsi bwa Kongo bugomba gufungura imfungwa z'intambara bagiye bafata. Ubutegetsi bwa Kongo bukomeje kuvunira ibiti mu matwi
gusa ngo ni ikibazo gikomeye cyane kuko Kongo idashobora kubabona. Benshi barapfuye ndetse abandi baborejwe akagufa mu buryo bukomeye cyane. Munyemerere aya makuru yacu tuyakomereze ku rugendo rwa Tshisekedi. Muri kano kanya turiko turavugana, Perezida Tshisekedi yagiye gusura Emirati Zunze Ubumwe z'Abarabu. Yagiye gusura ibihugu bikomeye cyane by'Abarabu ku mugabane wa Aziya. Perezida Tshisekedi yaraye ageze i Abu Dhabi. Amakuru yizewe aremeza neza ko agiye gusinya amasezerano akomeye y'ubufatanye mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ndetse n'ubucuruzi bukomeye cyane bw'inzahabu. Igihugu cya Kongo kiravuga yuko kigomba gusinya amasezerano n'ibihugu bikomeye, cyane cyane ibihugu by'Abarabu birimo Emirati Zunze Ubumwe z'Abarabu ndetse n'igihugu cya Katari. Igihugu cya Kongo kiravuga yuko kirimo kubikora mu rwego rwo gukomanyiriza igihugu cy'u Rwanda. Mu minsi ishize abategetsi ba Kongo bavuze ko u Rwanda rucuruza amabuye yarwo muri Emirati Zunze Ubumwe z'Abarabu ndetse no mu gihugu cya Katari. Kongo ikavuga yuko igiye gukomanyiriza igihugu cy'u Rwanda. Kongo ivuga yuko u Rwanda nta mabuye y'agaciro rugira. Kongo ikavuga yuko amabuye menshi cyane u Rwanda rucuruza ngo ruba rwayasahuye muri Kongo. Ndetse ngo muri iyi minsi M23 irimo kugenzura ibice bikomeye cyane muri Kivu y'Epfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru. U Rwanda ngo rurimo gucuruza amabuye menshi cyane rurimo gusahura muri Kongo. Niko Kongo ibivuga. Nyamara u Rwanda narwo rufite amabuye y'agaciro menshi. Mu gihugu cy'u Rwanda hari ibirombe bikomeye cyane by'amabuye y'agaciro. Mu minsi ishize twaberetse ibirombe bikomeye cyane by'amabuye y'agaciro biri mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko Kongo irarahira ikirenga ikavuga yuko u Rwanda nta mabuye y'agaciro rugira, ndetse ko muri iyi minsi amabuye menshi cyane u Rwanda rurimo gucuruza ngo ruyiba muri Kongo. Kongo rero ikavuga yuko amasoko yose u Rwanda rucururizaho Kongo igomba gukomanyiriza igihugu cy'u Rwanda. Ngo ayo masoko bagomba kuyageraho maze bagasaba yuko amabuye y'u Rwanda bayakomanyiriza, maze ibyo bihugu bigahitamo gukorana na Kongo aho gukorana n'igihugu cy'u Rwanda. Kongo ishinja ko rwiba amabuye yayo. Muri uru rugendo rwa Tshisekedi, amakuru yizewe arimo gutangazwa n'ibiro byiwe aravuga yuko Tshisekedi agiye gusinya amasezerano akomeye cyane mu by'ubucuruzi ndetse n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Muri iyi minsi Perezida Tshisekedi arimo kwitwaza iturufu y'amabuye y'agaciro maze agaharabika igihugu cy'u Rwanda ndetse agasaba ibihugu by'amakungu ko byafatira u Rwanda ibihano bikomeye. Kuri iyi nshuro rero Tshisekedi ari muri Emirati Zunze Ubumwe z'Abarabu ndetse aravuga yuko yiteguye gukora ibishoboka byose ngo akomanyirize igihugu cy'u Rwanda ku isoko ry'amabuye y'agaciro. Mu yandi makuru akomeye cyane ni imirwano irimo kubica bigacika mu gace ka Minembwe. Ibimenyesha amakuru byo muri Kongo biravuga yuko FARDC yasizoye. FARDC, Abarundi ndetse n'Abazarendo barimo kugaba ibitero bikomeye cyane mu gace ka Minembwe. Kuva mu gatondo k'irigenekerezo rya kabiri, urwamo rw'amabombe rurimo kumvikana mu misozi miremire ya Fizi. Amakuru yizewe aremeza ko indege z'intambara za FARDC zirimo gutwika imihana y'Abanyamurenge. Harimo kuba imirwano ikomeye cyane mu gace ka Minembwe. Hari ibimenyesha amakuru byo muri Kongo byatangiye kwandika ko FARDC n'Abarundi bamaze kwigarurira agace ka Minembwe. Ariko ndabamenyesha ko FARDC rwose itarigarurira agace ka Minembwe. Gusa muri kano kanya turiko turavugana turi ku isaha y'isa sita z'amanywa. Ndababwira ko imirwano ikomeye cyane irimo kubica bigacika. Hari intambara zikomeye cyane zirimo kubera mu Minembwe. Urugamba rugeza aho umwana arira nyina ntiyumve.
Amakuru yizewe arimo kongeraho aremeza ko Abarundi na FARDC noneho bagabye ibitero simusiga. Ni ibitero birimo guhitana abasivile benshi cyane mu Minembwe.